Un famia di cinco a come na Watergate Restaurant y keda sin paga. Tabata djamars anochi den careda di nuebor y mei. Un famia presenta pa come na Watergate Restaurant. A pidi un chicken cut small, fried rice, batata hasá y tambe galiña, estilo chicken a la parrilla. Tres mucha, e mama y e tata a come pero na final ora di paga no tabatin forma di paga. A bisa cu e kachi tin problema. E mama cu e tres yunan a bay prome y despues e tata keda atras como garantia cu e mama ta bin bek cu placa cash pa por paga e cuenta. Na final, den un frega di wowo e tata sali na careda, core bay y laga cuenta habri. Polis a presenta, a tuma tur informacion necesario y a cuminsa cu un buskeda den e area. E cuenta tabata alrededor di 50 pa 55 florin cu a keda habri. Tambe a pidi dos refresco. Esaki ta señal claro cu costo di bida ta birando impagabel. Ta Brian Coleman pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.